What is negative sentences? Negative sentences to the way like a sentence that negates a particular statement. Haga sentence kam kichimang negation ko negates a particular statement na yo khas statement negation ko daga namang inkar ko dita way like negative sentence. Negative statements are the opposite of positive statements and are necessary to express an opposing idea. Or negative chikam de da the opposite. Negative statement chikam de da the opposite of positive statement. For example, the way I write a letter. So khat likam no the positive statement. Isom zine likam I don't write a letter. No so negation bagyo. No da the positive statement so show positive statement da the negative statement. So I don't kum no mapake इन्कार को خو دلته زمونږ سره په ټینسز کې چې کوم دی همیشه لپاره موږ د هیلپینګ ورب نه بعد ناټ لګو خو د ناټ نه علاوه زمونږ سره داسې کنډیشن هم شته چې هغه موږ سره نیګیشن شو کوي فار ایگزامپل نو شو نیور شو نو باډي شو نن شو اټسټرا داسې وس دا هم موږ ته نیګیشن شو کوي خو په ټینسز کې همیشه لپاره موږ څه کوو په هغه کې همیشه لپاره موږ د هیلپینګ ورب نه بعد ناټ لګو اوس د نیګیټیو سنټنسز فارموله څنګه دا موږ سره نیګیټیو سنټنسز دي خو دا زموږ سره د پریزنټ سمپل ټینس کې په هغه کې د نیګیټیو سنټنس سټرکچر دا دی سبجیکټ لګولی د هغې نه بعد ډو یا ډز لګولی د هغې نه بعد ناټ پلس بیس فارم پلس object subject do does not plus base form plus object موږ په پازیټیو سټیټمنټ کې یا په پازیټیو سنټنسز کې موږ یو خبره کړې وه چې هغې کې موږ ویل چې اس یا ای اس فارم به لګو یا به بیس فارم لګو بیا به آبجیکټ لګو بیا به فول سټاپ لګو په نیګیټیو سنټنسز کې موږ څه کوو موږ سره چې کله سبجیکټ آی وي یو دی پلورل ناوني نو د هغې نه بعد موږ ډو ناټ لګو او بیا موږ ورب لګو بیا موږ څه لګو آبجیکټ لګو چې کله زموږ سره سبجیکټ هی شي اټ یا سینګولر ناوني نو هغې نه بعد موږ ډز ناټ لګو بیا ورب لګو بیا آبجیکټ لګو اوس یو کنډیشن دا و چې کله زموږ سره سبجیکټ هی شي اټ یا سینګولر ناون و خو دلته به اوس موږ ډز ناټ ولګو نو دلته به موږ د اس یا د ای اس اضافه کوله نو اس یا ای اس اضافه چې په کوم کنډیشن کې موږ کوله هغه به موږ ریموو چې کله موږ دلته ډز ناټ ولګو نو دلته چې کوم موږ د اس یا د ای اس اضافه دلته د ورب څخه کړې وه هغه به موږ ریموو کړو او هغه ریموو اس یا ای اس به موږ دلته ایډ کړو ای اس به ولګو که اس هم ای اس به دلته لګو کړو ای اس هم دلته به ای اس لګو نو بیا به فول سټاپ لګو که زموږ سره یو سنټنس صرف په سبجیکټ او په ورب باندې کنټین و نو بیا به موږ سبجیکټ ولګو ډو ناټ یا ډز ناټ به ولګو بیا به ورب ولګو خو زموږ سره یو سنټنس په سبجیکټ ورب اوبجیکټ درېیمانو باندې کنټین و بیا به موږ سبجیکټ ولګو ډو ناټ یا ډز ناټ به ولګو ورب به ولګو اوبجیکټ به ولګو بیا به فول سټاپ ولګو اوس موږ دلته راځو په دې سنټنسز باندې لږ پریکټس کوو د ټولو نه ضروري موست امپارټنټ پارټ چې کوم دی هغې دا سټرکچر زده کول دي اول به موږ په سټرکچر باندې فوکس وکړو بیا به موږ څه کوو په سنټنسز باندې پریکټس کوو نو اوس راځو موږ دلته 30 ورب انلیست کړي دلته ما 15 object انلیست کړي خو دا انلیست کړي چې ما دي دا ما صرف د ریډ یا رایټ دپاره کړي یا د سپیک دپاره کړي نو داسې تاسو په هر یو ورب باندې یو یا 15 object ورسره اډ کوئ او پریکټس پې کوئ موږ سمپل اوس په سبجیکټ په ورب باندې پریکټس کوو بیا په سبجیکټ او object باندې ورسره هم پریکټس کوو خو تاسو د هر یو دپاره د بو سپیک دپاره ځان 15 objects 20 objects 30 objects ولیکئ پریکټس پې وکړئ فار یور فلوینسي اوس راځو په دې آی باندې لږ پریکټس کوو بیا په وي کوو بیا په یو کوو دی کوو یا په هی شي اټ باندې کوو خو اوس آی ډو ناټ ریډ بیا به فول سټاپ ولګي خو اوس د دې ډو ناټ او د ډز ناټ کنټریکشن فارم دا دی ډونټ او ډزنټ د دې ایکسپینډډ فارم ډو ناټ دی او د دې ډز ناټ دی او کنټریکشن فارم یې ډونټ او ډزنټ نو زه به سمپل لوم زه به کنټریکشن فارم یوز کوم ایکسپینډډ فارم زه نه یوز کوم نو I don't read, I don't write, I don't speak, I don't listen.
I don't play, I don't go. I don't dance, I don't walk, I don't wash, I don't study, I don't drive, I don't work, I don't cook, I don't make, I don't buy, I don't eat, I don't learn, I don't teach, I don't clean, I don't run, I don't see, I don't visit, I don't answer, I don't climb, I don't weep, I don't laugh, I don't love, I don't cry, I don't sing, I don't smell, I don't want. So the 30 sentences in 30 second give away. Thus be I. We don't read, we don't write, we don't speak, we don't listen, we don't play, we don't go, we don't dance, we don't walk, we don't wash, we don't study, we don't drive, we don't work, we don't cook, we don't make, we don't buy, we don't eat, we don't learn, we don't teach, we don't clean, we don't run, we don't see, we don't visit, we don't answer, we don't climb, we don't weep, we don't laugh, we don't love, we don't cry, we don't sing, we don't smell, we don't want. No, your man kima 60 sentences really. Tasu be practice pe you okay, pe they okay, plural now and okay. Bia chikala tasu the subject or the verb bane practice ko bia de sara the object is up okay, bia war sara object ban hum practice okay. For example, you don't read a book, you don't read an essay, you don't read a newspaper, you don't read a letter, you don't read a paragraph, you don't read a short story, you don't read a novel, you don't read a drama, you don't read history, you don't read a chemistry, you don't read a psychology, you don't read thesis, you don't read a grammar, you don't read a report, you don't read an application, etc. That 30 object ma air club pagamani hum characters sushu. No subject verb object characters sushu. Bieta so simple stars the fluency para first of all chikumne pa subject pa verb characters ko bia pa subject verb object ko bia razi tool subject mani da si characters so bia razi he da he doesn't read, he doesn't write, he doesn't speak, he doesn't listen, he doesn't play, he doesn't go, he doesn't dance, he doesn't work, he doesn't wash, he doesn't study, he doesn't drive, he doesn't work, he doesn't cook, he doesn't make, he doesn't buy, he doesn't eat, he doesn't learn, he doesn't teach, he doesn't clean, he doesn't run, he doesn't see, he doesn't visit, he doesn't answer, he doesn't climb, he doesn't weep, he doesn't love, he doesn't love, he doesn't cry, he doesn't sing, he doesn't smell, he doesn't want. दस बेप she बेप singular noun मतलब दूसरा शो अली या sorry Ali Shoya female Sana or Danish or whatever your name rawali pagaman hum practice okay da the singular noun para plural noun sho student sho dalta ya dwa noun sho Ali in Aslam sho هغې سره به ډوډۍ لګوئ خو دلته تاسو ته ما یو کنډیشن ښودلی چې کله موږ ډزنټ لګو او دلته زموږ سره د ایس یا د ای ایس اضافه شوی وي نو هغه به من دلته راولو دلته به ریموو کوو keep in mind this is for your practice do more practice